Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Декабрӗн пӗрремӗшӗнчен ача сачӗсемпе шкул тулашӗнчи вӗрентӳ центрӗсен воспитателӗсене тепӗр хут ӗҫ укҫи ӳстермешкӗн йышӑннӑ. Раҫҫей Президенчӗн Указне Чӑваш Енре еплерех пурнӑҫлама пуҫлассине Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче сӳтсе тухрӗҫ. Ҫӗршыв Президенчӗн Указӗ лартнӑ тӗп тӗллев – шкул ҫулне ҫитмен учрежденисенче ӗҫлекенсен шалӑвне отрасльти вӑтам кӑтарту таран ӳстересси Чӑвашра пурнӑҫланса пырать. Раҫҫей Вӗрентӳ министерстви сӗнӗвӗпе килӗшӳллӗн кӑҫалхи январь, октябрь тата декабрь уйӑхӗсенче ӳстернӗ хыҫҫӑн воспитательсен шалӑвӗ учительсен вӑтам ӗҫ укҫийӗн 80 проценчӗпе танлашмалла. Шел те, хӑш-пӗр ҫӗрте ку енӗпе ӗлкӗрсе пыраймаҫҫӗ-ха. Владимир Иванов министр кая юлса пыракансен йышне Улатӑр районӗпе хулине Вӑрмарпа Тӑвай районӗсене кӗртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫей Президенчӗн указне йӗркеллӗ пурнӑҫлайман муниципалитетсемпе тимлӗрех ӗҫлемеллине, вӗсем тӗллевлӗ укҫа-тенкӗ еплерех тӑкакланнине тӗрӗслесех тӑмаллине аса илтерчӗ. Ку енӗпе ҫитменлӗхсем Шупашкар хулинче те пур. Воспитательсен ӗҫ укҫине ӳстерме хушнине пурнӑҫлама кунта пур ҫӗрте те васкамаҫҫӗ. Михаил Игнатьев кая юлмасӑр лару-тӑрӑва йӗркене кӗртме хушрӗ. Ларура тӗп хуламӑр пуҫлӑхӗсем Ладыковпа Черкесов ҫитменлӗхсене пӗтерме шантарчӗҫ. Пӗтӗмӗшле вара ҫитес декабрьтен ача сачӗсенче ӗҫлекенсен шалӑвне ӳстермешкӗн пирӗн республикӑра хатӗр. Вӑл вӑтамран 12 000 те 830 тенкӗпе танлашмалла. Республика Пуҫлӑхӗ Мускавра ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулусенче тунӑ килӗшӳсем пирки каласа пачӗ. Михаил Игнатьев уйрӑммӑн илсен «Газпром» малашне те пирӗн республикӑпа килӗштерсе ӗҫлес кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа ҫыхӑнусене ҫухатас мар тесен ҫутҫанталӑк газӗшӗн пухӑннӑ парӑмсене хӑвӑртрах парса татмалла тесе каларӗ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Елена Гальперина, Андрей Шоклев. Паянах Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев районсемпе хуласенче усӑ курнӑ газшӑн пухӑннӑ парӑмсене пӗтерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе ятарласах канашлу ирттерчӗ. Унӑн ӗҫне правительство председателӗ Иван Моторин, муниципалитетсен хӑш-пӗр ертӳҫисем, Чӑваш сетьгазпа Газпром Межрегионгаз пӗрлешӳсен пуҫлӑхӗсем хутшӑнчӗҫ. Паянхи куна пирӗн республикӑн «Газпром» умӗнчи парӑмӗ 124 миллион тенкӗ ытла. Лару-тӑру уйрӑмах Ҫӗмӗрле хулинче йывӑр. Вырӑнти администраци 64 миллион тенкӗлӗх парӑма мӗнле тӳлесе татасси пирки халӗ те шутламасть. Унсӑр пуҫне ҫӗмӗрлесен газпа куллен усӑ курнӑшӑн тӳлемелли те 3 миллион тенкӗ ҫитнӗ. Улатӑр хулин парӑмӗ те 21 миллион тенкӗ. Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Канаш, Шупашкар районӗсенче лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Асӑннӑ районсене ертсе пыракансем каласа панӑ тӑрӑх, газ парӑмӗсемшӗн халӑх айӑплӑ 100 проценчӗпех. Михаил Игнатьев «Газпром» умӗнчи парӑмсене тӳлесе татас тесе тӑрӑшман Ҫӗмӗрле хулин тата айӑпа кӗнӗ ытти муниципалитет ертӳҫисене вӑйлӑ тустарчӗ. Усӑ курнӑ газшӑн тӳлеменнине пула Чӑваш Республикин ят-сумӗ те каять терӗ вӑл. Инвестици илӗртӳлӗхӗпе паллӑ, финанс тӗлӗшпе йӗркеллӗ регион ятне илнӗ республикӑн халӗ намӑс курса лармалла-и-ха? Паянхи куна «Газпром» пире шанчӑклӑ партнерсем тесе газ сечӗсене пиртен туянмашкӑн килӗшнӗ. Ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтусемпе те газовиксем яланах республикӑна пулӑшма хатӗр. Апла пулсан шанчӑкран тухмалла мар. Республика Пуҫлӑхӗ вӑраха ямасӑр йӗрке тума хушрӗ. Газшӑн пухӑннӑ парӑмсене ҫулталӑк вӗҫлениччен пӗтермешкӗн хытарса каларӗ. Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй пулмашкӑн Чӑваш Республикин Адвокат палатин президентне Юрий Сергеевич Крученина ҫирӗплетнӗ. Ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй должноҫне вара депутатсен Чӑваш Республикин обязательнӑй медицина страхованийӗн территорири фончӗн ертӳҫине, Шупашкар район пуҫлӑхне Вячеслав Викторович Рафинова шанса панӑ. Мускавран паян савӑнӑҫлӑ хыпар ҫитрӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани хӑйӗн радиопередачисемпе Шупашкар хулин эфирне тухмашкӑн ирӗк ҫӗнсе илнӗ. Хӗрӳ конкурсра Мускаври паллӑ радиостанцисене кая хӑварса пирӗн тӑван радио тивӗҫлипех ҫӗнтернӗ. Чӑваш Республикин интересӗсене информаци политикин министрӗ Валентина Андреева тата Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Игорь Кушев хӳтӗленӗ. Савӑнӑҫлӑ хыпара пирӗн телекуравҫӑсемпе тӗп хуларан Тӑван радио продюсерӗ Олег Прокопьев шӑнкӑравласа пӗлтерчӗ. Паян Мускавра эпир Шупашкарта калаҫма май паракан хума ҫӗнсе илтӗмӗр. Вӑл 103. Эпир вара ун тӑрӑх хамӑр чӑн чӑваш чӗлхипе хамӑр передачӑсене ӗнтӗ пӗтӗм документсене илсе пӗтерсессӗн, пӗтӗм оборудованисене майлаштарса ярсассӑн Шупашкарта калаҫма пуҫлатпӑр. Халь пирӗн 105 тата 72 41 УКВ хумсем ҫитеймен ытти районсенче те калаҫма пуҫлатпӑр. Паллах, икӗ чӗлхеллӗ пулать ку канал, вӑл вырӑсла тата чӑвашла. Росреестрӑн Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, декабрӗн пӗрремӗшӗнче Шупашкарта ипотека шӑматкунӗ ятпа йышӑну кунӗ ирттереҫҫӗ. Банкран кивҫен укҫа илсе куҫман пурлӑх туянакансем хӑйсен ыйтӑвӗсене специалистсемпе тӗл пулса сӳтсе явмашкӑн пултараҫҫӗ. Халӑха пулӑшма тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракансем хатӗр. Калӑпӑр, пенси фончӗн ӗҫченӗсем амӑш капиталӗпе усӑ курса еплерех майпа ҫурт-йӗр туянма май пуррине ӑнлантарса парӗҫ. Банксен тата кредит пӗрлешӗвӗсен специалисчӗсем документсене тӗрӗс ҫырма вӗрентӗҫ. Чӑваш Енри Росреестр управленийӗн ӗҫченӗсем вара куҫман пурлӑха хут ҫырса тӗрӗс мӗнле ҫирӗплетесси ҫинчен тӗпӗ-йӗрпе каласа парӗҫ. Йышӑну кунӗ ҫак шӑматкун 10 сехетрен пуҫласа 14 сехетчен Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн йышӑну пӳлӗмӗнче пулать. Унӑн адресӗ – Шупашкар хули, Ленинград урамӗ, 36-мӗш ҫурт. Хаҫат мӗнле ҫапӑнса тухать, репортажсене еплерех хатӗрлемелле, журналист пулас тесен мӗн тумалла? Ҫаксен вӑрттӑнлӑхне уҫса пачӗҫ те калем ӑстисем пулас журналистсене. Тӗлпулу Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче иртрӗ. Кунта журналистика енне туртӑнакан ачасем пухӑнчӗҫ, хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусем пама тӑрӑшрӗҫ. Калем ӑстисем вара чи малтанах хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Чебоксарские новости хаҫат ӗҫченӗ Елена Казарина пичет ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса пама пикенчӗ. Хӑйӗн профессийӗнчи пӗрремӗш утӑмӗсем пирки те каласа пачӗ. Тӗлпулӑва Чӑваш патшалӑх университечӗн журналистика факультечӗн декан ҫумӗ Валентина Васильева та хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Вӑл пухӑннисене журналистика факультетне вӗренме кӗмелли условисемпе паллаштарчӗ. Мӗнле вӗренме кӗмелле? Паллах, чӑваш чӗлхине, чӑваш литературине лайӑх пӗлмелле, вырӑс чӗлхине, вырӑс литературине лайӑх пӗлмелле. Творчество экзаменӗ вӑл вӗсен портфолио мӗнле пулать, вӗсен материалӗсем, пӗрремӗш тур шкул ачисен халиччен пичетленнӗ, радиора тухнӑ, телевиденире тухнӑ материалӗсене анализ тӑваҫҫӗ пирӗн преподавательсем, ученӑйсем пӑхса тухаҫҫӗ. Тепӗр иккӗмӗш турӗ вӑл собеседование абитуриентпа куҫӑмӑн курса калаҫаҫҫӗ те студентӑн пултарулӑхне тепӗр енчен тӗпчеҫҫӗ, тавракурӑмне тӗпчеҫҫӗ, пултарулӑхне тӗпчеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш турӗ ӗнтӗ вӑл сочинени ҫырасси. Шупашкар хула администрацийӗн тӗп специалисчӗ Нина Николаева вара пресс-релиз мӗнле ҫырмалли пирки ӑнлантарса пачӗ. Юлташла асӑрхаттарса ку ӗҫре кайма пултаракан йӑнӑшсемпе паллаштарчӗ. Тӗлпулура ҫамрӑк журналистсем те аслисенчен кая юлмарӗҫ, хӑйсен ӑсталӑхне пур енлӗн кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Пухӑннисене валли хӑйсем ҫырнӑ сӑввисене вуларӗҫ, юрӑсем юрларӗҫ. Максим Дормидонтович Михайлов ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери 22-мӗш опера фестивалӗ республикӑн культура пурнӑҫӗнче тарӑн йӗр хӑварчӗ. Пилӗк кун Шупашкар сцени ҫинче иртнӗскер паян уяв программи чӑваш опера юрӑҫисен гала-концерчӗпе Патӑрьелӗнче вӗҫленчӗ. Кӑҫалхи фестиваль те яланхиллех ҫӗнӗ ятсемпе, ҫӗнӗ премьерсемпе асра юлчӗ. Елена Заремба опера ҫӑлтӑрӗ тинех Чӑваш Ене килсе хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗ те, тӗлӗнтерчӗ те. Ӑна Раҫҫейре кӑна мар, тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Хальхинче гала-концерта ятарласа килнӗ хӑна та пулчӗ. Вӑл ентешӗмӗрӗн СССР халӑх артисчӗн Максим Михайловӑн мӑнукӗ, чӑваш халӑх артисчӗ Максим Михайлов. Ҫӗршывра сумлӑ театрсен ытти артисчӗсене те куракансем питӗ ӑшшӑн йышӑнчӗҫ. Пӗр сӑмахпа, хальхинче те фестиваль яланхи пекех чи ҫӳллӗ шайра, тӑп-тулли залсемпе кӗрлесе иртрӗ. Пирӗн патӗнче хӑнара чӑннипех те пысӑк сцена ӑстисем, опера юрӑҫисем килсе хӑйӗн пултарулӑхӗпе пире савӑнтарса, тӗлӗнтерсе, хӑй килентерсе хӑварчӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫынсене пурне те ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав сӑмахӗ калас килет. Фестивалӗн репертуарӗнче палӑртса хунӑ спектакльсем пурте питӗ пысӑк шайра, тулли залпа иртрӗҫ. Эп шанса тӑрап, ҫынсем чӑннипех те юратса, киленсе пӗтӗм концертсене, спектакльсене курма пултарчӗҫ пуль теп. Ҫавӑнпа тепӗр хут тав тӑвас килет. 22-мӗш фестиваль вӗҫленчӗ. Халех ӗнтӗ ҫитес вӑхӑтрах тепӗрне черетлӗ 23-мӗш фестивале хатӗрленме пуҫлатпӑр. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса килет Шупашкар хули те пысӑк уява кӗтсе илмешкӗн капӑрланма пуҫланӑ. Хӑш-пӗр ҫуртсем ҫине йӑлтӑр-ялтӑр ҫулсем вырнаҫтарчӗҫ, унта-кунта симӗс чӑрӑшсене илемлетме пуҫларӗҫ. Ноябрь 26-мӗшӗнчех оперӑпа балет театрӗн умӗнче симӗс чӑрӑш вырнаҫнӑ. Кӗҫех ӑна горсоветра ӗҫлекен маҫтӑрсем илемлӗ ҫутӑсемпе капӑрлатӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра Ҫӗнӗ ҫул чӑрӑшсене Шупашкарти Максидом, Пассаж, Европа суту-илӳ ҫурчӗсем умӗнче, Ислюков тата студентсен скверӗсенче вырнаҫтарӗҫ. Ытти ҫулсенчи пекех чӗрӗ симӗс пикесем тӗп хулари Граждански урамӗпе Мускав проспектне ҫыхӑнтаракан ҫул ункисенче те пулӗҫ. Чӑваш Енре йывӑр атлетика енӗпе Раҫҫей Кубокне ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑрту пуҫланчӗ. Вӑл декабрӗн иккӗмӗшӗччен пырӗ. Ҫӗнтерӳшӗн Шупашкарта ҫӗршывӑн 40 регионӗнчи 200 ытла спортсмен кӗрешӗ. Чи пултаруллисем 2013 ҫулта иртекен Европа чемпионатне хутшӑнма тивӗҫӗҫ. Пирӗн республикӑра йывӑр атлетика 60 ҫул каяллах аталанма тытӑннӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче ку енӗпе пирӗн ентешсем Виктор Андреевпа Юрий Мышковец пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Виктор Андреев иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче штангӑна кӑкӑр ҫинчен ҫӗклес енӗпе тӗнче рекордне ҫӗнетнӗ. Юрий Мышковец вара Раҫҫей чемпионӗн ятне тӑватӑ хут тивӗҫнӗ. Европа чемпионатӗнче икӗ хут ҫӗнтернӗ, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртура виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫӗнӗ ӗмӗр пуҫлансанах Алексей Куршинпа Анатолий Лукишин ҫӗршыв чемпионачӗсенче темиҫе хутчен те малти вырӑнсене йышӑннӑ, тӗнче спорт мастерӗн нормативӗсене пурнӑҫланӑ. Йывӑр атлетика Чӑваш Енре уйрӑмах Олимп резервӗсен Шупашкарти училищинче штангистсен уйрӑмне уҫсан ӳсӗмлӗн аталанма пуҫланӑ. Хальхи вӑхӑтра спортӑн ку енӗпе районти спорт шкулӗсем те ӑсталӑх параҫҫӗ. Улатӑр, Ҫӗмӗрле хулисенче, Етӗрне, Вӑрнар, Елчӗк, Патӑрьел районӗсенче ку енӗпе аталану центрӗсем пур. Паянхи чемпионсем шӑпах ҫак тӑрӑхсенчен тухнӑ. Сӑмах май, 2009 2012 ҫулсенчи Олимп тапхӑрӗнче Раҫҫей спорт министерстви Чӑваш Енри спортӑн чи пӗлтерӗшлӗ тӗсӗсен йышне йывӑр атлетикӑна кӗртнӗ. Сӑлтавӗ ҫулсеренех чӑваш атлечӗсем Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине кӗнинче, чикӗ леш енчи ӑмӑртусенче ҫӗршывӑн чысне ӑнӑҫлӑ хӳтӗленинче. Раҫҫей Кубокне Шупашкарта йӗркелени те ӑнсӑртран мар. Унта хутшӑнма чылай ентеш тивӗҫнӗ. Республика чысне хальхинче Наталья Хлесткина, Ирина Баймулкина, Александр Козлов тата Александр Мышев хӳтӗлӗҫ. Вӗсем кашниех мухтава тивӗҫ. Александр Мышев акӑ нумаях пулмасть Кӑнтӑр Америкӑран ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Ирина Баймулкина вара федерацин Атӑлҫи округӗнче ирттернӗ турнирта Румынире юниорсен чемпионатӗнче палӑрнӑ. Йывӑр атлетикӑн республикӑри федерацийӗн президенчӗ, спортӑн ку енӗпе республикӑн пӗрлештернӗ командӑн тӗп тренерӗ Геннадий Иванов спортсменсене хатӗрлес енӗпе тӑрӑшса ӗҫлет. Унӑн малашнехи тӗллевӗ чӑваш атлечӗсене Олимп вӑййисенчи Европа тата тӗнче чемпионачӗсенче мала кӑларасси. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.